Oh, mi ta kere awe atrobe hopi defraudante ku e politica nobo ku supuestamente un gran kantidat di e miembronan nobo den parlamento a bisa ku nan ta bin ku nele atrobe ta keda pegá na e persekushon politiko. M'a mustra awe a base di desishon ku a tuma den Sentrale Commissie partido avp Futuro no tabata ei ku tabata kontra di dje ora tabata trata di señor Benny Sievinger e tempu ei awo ta na fabor pa stroba un miembro di parlamento pa biaha bai na eksterior. i representá e votadornan ku e miembro di parlamento ei via konstitushon a haña e derecho pa representá nan den parlamento. A base di desishon ei m'a manda un karta pa konsultá ku vários hurista i ta mustra riba e echo ku e ta no solamente antikonstitushonal pero naturalmente e ta inmoral tambe. I loke a wòrdu pidí awe tabata pa manda esaki pa Raad van Advies pa parlamento por haña un konseho ku si loke a tuma lugar aki ta konforme nos konstitushon segun nos regla i leinan. Atrobe el a wòrdu nengá. Partido mep no ni presentá na e reunion, no kier a dum'ei. Partido avp ku ta papia di un polítika nobo, tur su integrantenan i esunnan di futuro a keda pará ku no solamente nan ta keda tras e desishon, pero nan ta bisa ku nan no ta ni dispuesto pa manda e karta pa puntra Raad van Advies. Den mi karera polítiko mi no a skucha esaki nunka, ku un órgano legislativo manera parlamento ku ke puntra un advies di Raad van Advies ariba un desishon ta wòrdu nengá p'e wòrdu mandá Raad van Advies. Mi ta kere esaki ya ta un prueba pa komunidat di Aruba ku no tin demokrasia den parlamento. E ta bisto pasobra si bo no tin nada di skonde, si bo ta kere bo ta aktuando konforme regla i leinan, bo ta manda e Raad van Advies, nos ta e advies i e kaso ta kaba einan. Akinan ta gewoon mustra un poder. El a sosodé ku señor Benny Sievinger totalmente diferente pasobra e tempu ei su persona a wòrdu kondená. I no tabata wòrdu permití dor di un hues pa partisipá na un elekshon. Mi persona no. Mi persona hues a korigí su desishon, a mustra ku mi por ta miembro di parlamento, mi por partisipá den un elekshon próksimo i kualkier otro elekshon ku mi kier, ke mi no ta e mesun kaso at all tampoko. Sin embargo, bo ta mira ku e demokrasia den e parlamento aki no ta funshoná. Hilaridat ta ku no kier pa mi subi un avion bai presentá e opinion di frakshon di PPA, pero na Aruba sí mi por reuní ku tur esnan ku ta bin djafó. Por ehèmpel, e delegashon hulandes ayera nos a reuní ku nan pa loke ta trata Eerste Kamer, Tweede Kamer i e hilaridat ta den e reunion e voorzitternan di ambos kamber na Hulanda a hasi un invitashon personal na mi persona i na tur otro miembro bisando riba un pregunta ku mi mes persona a hasi riba loke ta trata Rijkswet. Kaminda nan a invitá mi pa den e próksimo reunion ora bai trata Rijkswet den Tweede Kamer ku nos komo miembro di Parlamento di Aruba por partisipá tambe. I esaki mi lo aseptá, mi lo bai. E úniko diferensia, Otmar no lo bai riba plaka kostia di pueblo di Aruba, Otmar lo bai riba su mesun forsanan, pasobra mi ta kere ku e vos di partido PPA ku ta e úniko ku te awor akinan a vosferá su opinion riba Rijkswet i kaminda ku nos a bisa ku nos no ta bai akseptá un Rijkswet kaminda ku bo no ta hink'é den leinan lokal, manera ku tabatin intenshon den e Rijkswet anterior kaminda nan kier a hink'é den e leinan di Reino. I nos lo bai Hulanda. Mi ta kontento, hilaridat di mundu atrobe. Bo no kier mi bai afó, pero parlamento ta permití mi reuní aki sí ku e hulandesnan. Hulandesnan ta invitá mi a base personal pa mi ta den Tweede Kamer, den Eerste Kamer, asta si mi ke reuní ku e voorzitter di Eerste Kamer a hasi invitashon na mi persona. Dia sinku di mei awor akinan tur e fraksinan di e partidonan di Hulanda ta bai ta akinan na Aruba. Mi ta den e komishon, mi ta partisipá den e reunion, pero ta komo si fuera ku no ke skucha e vos di pueblo di esun ku ta represent'el den frakshon di PPA na Hulanda. Atrobe ta di lamentá, pueblo lo husga ku si e politikonan nobo aki di avp i Futuro ku ta papia di un politika nobo en bèrdat ta meresé di a haya nan boto konforme nan aktuashon den momentonan aki den parlamento. Nos no lo preocupa, un biahe, dos biahe. Loke si ta pleita riba dje awe ta si ta pone mas placa pa biaha si of no pa un dienstreis cu tin. Esei nan ta, esei nan ta discusionnan cu nan ta haya mas importante. Nos ta para atras y cu nos ta keda cu nos opinion. Nos lo respeta e decision di Parlamento, pero PPA lo ta na Hulanda, lo ta den Eerste Kamer, lo ta den Tweede Kamer ora e debatenan tuma lugar riba topiconan cu ta importante pa pais Aruba. Parlamento no kier paga pa mi ticket? No problem, mi mes ta paga pa el'e.